Ideas e innovaciones. 1, 2, 3, 2. Estás entrando en nuestro universo musical. Sean ustedes bienvenidos. Vengan y disfruten de un estilo diferente y seductivo. Somos la empresa que marca su propia historia. Desde San Mateo, Zacativa, barrio de la Magdalena, Toluca, México, sonido láser en el micrófono. Pepe, staff técnico, fanáticos de Ciudad Gótica. Es el momento de que todos disfrutemos de este espectáculo musical que será inolvidable. Láser. Conectar tus sentidos a la nueva era con luces robóticas, audio digital y mezclando en vivo todo género musical. Johnny, la gente está muy loca. Iniciamos. Sí. Buenos días, quiero saludar a toda la gente que nos acompaña. Ya vamos y todo menos. Hoy la presencia y participación de Sonido Láser. Bienvenidos, buenas noches. San Nicolás Colectivo se viste de gala. Esta bonita noche en especial, celebrando una vez más a la Virgencita de Guadalupe. En esta noche, fuertes los aplausos, Virgencita de Guadalupe, en honor. Buenas noches, Toluca. Esta tarde edición tenemos la presencia de Sonido Láser. Saludar a toda la gente que nos acompaña. Damos y dado menos hoy pequeños revolucionarios para el uso amor presente, pequeños fanáticos para el dado el niño presente, para el famoso Martín, el hueso que presente esta noche. Vámonos ya con la música. Todo el mundo está en la pista. Bailamos esta noche. Escuchen el sabroso. Estoy sobre las 12. En parte del humor de esta rola para ella. De tanto llorarte. Échale mamucha. Tenía un momento que no piense en ti. ¿Cómo olvidarte? Escucha cómo dice. Este tema para San Cristobalito. Esta noche para mi importancia. Con su presente y ya su comanda. San Nicolás del Tiro presente. Y te superé. Familia Record. San Pablito Octavo presente. Vámonos, dice. Esta noche con quién, compadre. Échale brillo esta noche. Eso es Horazo. Ella es resultario de Ciudad Gótica. La combinación perfecta. Y suena. Cartagena, Colombia. Me quedan más lágrimas, ya la derramé. Venga, ¿cómo dice? De tanto llorar. Escucha la letra. Y suena como dice. Esto ya nos acompañará. Sonido Atlántida. Venga, como dice.
dice, esto como suena. Ajá. Esta noche la presencia sonido láser de los sonidos. Láser. Sari parecido presente. Llega como dice. Esta noche por famoso Ricky. Y los caballeros échale mi niño. El famoso Guayaba. Aunque me cueste la vida. Esta noche cerca del volcán. Cerca del Nevado. Esta noche ya llegaron. Y yo de la 184 presente. Ellos sin querer ya nos acompañan. Ese famoso Masilla, como dice. Esta noche con quién, compadre. ¡Vámonos! Láser. Y el morcito Katia. Hasta San Cristo bendito. Diga como dice. Esta noche con láser, compadre. ¡Vámonos! Un saludo para Disco Móvil, el guerrero de la cumbia ya presente. Venga, como dice. Ajá. Para todos los colineros de Argentina. Esa noche como dice. Ajá. Venga, como suena. Ajá. Háganlo suena ya. De los sonidos. Esta noche continuamos la presencia de participación del sonido láser. Es especial saludar a la línea de revolucionarios presente para el Luxor Mall presente. Esta noche para Ricardo José Luis. Sonido láser.